Manatu o lea ua ae i fanua le faatamasoaliiga o lenei taeao, ia, o le tatou tapenaga foi o le sauniga lotu e pei ona tapenaina e le susuga i le faafeagaiga, ia, le susuga Apisaloma Taeleipu, ia, o le EFKS a Aleisa i Sasae. Ia, ua tatou faalogologo i le feau taumolimoli o lenei taeao, ia, e fai ma avaoso aua le tatou tapenaga, ia, aemaise foi le feagai ai o le tatou atunuu i lenei foi vaitau, ia, ma tulaga e pei ona i ai le faamai. Ia, tau ia ina ia togi pa tau le ave le feau o le talalelei ina ia tupu ma ola i finagalo ma faamoemoe, ia, e le gata o le tatou atunuu, ia, aemaise foi o nai a tatou paaga o lo o faapea ona maimoa mai, ia, i atunuu e mamao. Tau ia ina ia alofagia e le Atua e foai pea le mau tele, ia, i lau susuga i le faafeagaiga ma le faletua, ia, aua le feagai ai tofi ma tiute aua le ola valaauina. Fiafia lava toe faatalofa atu, faafeiloai le mamalu o le tatou atunuu i lenei taeao. Ia, lea foi ua maseelua ma le susuga Pule, ia, aua le tatou talofa Samoa e pei ona masani ai. Ia, soifua maua, lagi e mama. Loa le alafai lenei taeao Fata, foi le onosai, ui lava i le faamai, ia ae tau lava fai ka talofa. Ia. Tai foi le tausi i poloaiga o le matou vaega lea o talifofoga ma le faamalosia o le va. E, o lea, Ia. O le va lea tatau ona i ai. Vaega e tatau ona i ai. Faatalofa i faauluuluga o Ekalesia eseese o lo o fitaituga aua le talalelei a le Atua i si o tatou atunuu ma atunuu e mamao. Ia faatalofa foi i le feoi o le talalelei, i latou uma ua faasuafaina o perofeta folafola a le Atua aua lona finagalo. Ia faatalofa faapitoa i tama o le Ekalesia ma outou faletua, ia faapea foi le loaloa o le aufaigaluega totofi, susuga i faafeagaiga ma outou faletua i so o se Ekalesia EFKS i so o se nuu o si o tatou atunuu o Samoa nei, ia faapea foi atunuu e mamao. Faatalofa atu i le tatou talofa Samoa, malo le onosai, malo le soifua manuia. Ia lea foi ua sopo mai le soifua ma le ola i lenei taeao fou, e ui lava i le tapisa o tala i le faamai, ia e manatu ia le ma polokalame ma susuga ia Fata, ia o lo o manuia le alafai mai i lenei taeao fou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Faatalofa atu tatou polokalame i lenei taeao. Ia, matou te faatalofa foi i le tapuaiga a lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, ia faapea foi le Sui o le Fono a Sui Tofia, ia ma lou faletua, ia Tamaitai Palemia ma Minisita o le Kapeneta, ia le Fofoga Fetalai, le Sui Fofoga Fetalai, ia aemaise foi le Taitai o le Itu Agai ma le Sui Taitai, ia aemaise o le mamalu o le Palemene. Faatalofa ma faafeiloai atu i lenei vaega o le taeao. Ia, faatalofa foi i le vaega o le Faamasinoga i lau Afioga i le Faamasino Sili, ia faapea foi alii ma tamaitai Faamasino, ia ma le loaloa o le Matagaluega. Ia, malo le soifua, malo le lagi e mama Faauluuluga o Matagaluega a le Malo, Pisinisi Tumaoti, ia aemaise foi o Kamupani, ia ua malolo uma lava tatou i lenei vaitau, ia ona o le feagai ai ma le Koviti. Ia, ae faatalofa ma faafeiloai atu. Ese foi lenei taeao i le alafai mai, nofonofo lelei i le fale, ia, ma maimoa mai foi i le auaunaga, ia, pei ona faapea ona auina atu, ia, i luga o le TV a lou aiga. Faafetai Fata i le alofa tausi o le Atua ua toe faafoi le soifua manuia o le susuga ia Tuilaepa. Ia. E le i ta faatalofa i le Taitai o le Itu Agai, ae lea na maua pe ana fai se polokalame anapo a le toeaina i luga o le TV tasi. Ia. Ia viia le alofa o le Atua i lona malosi tului ma le ola faasoa, ia, toe faafoisia le malosi o le Taitai o le Itu Agai. O ia na tiute taua o lo o feagai ai ma faaaoga ai i lenei vaitau. Malo faafetai. Ia, ae o le faatalofa i le tapuaiga a le susuga i le toeaina ia Miss Palauni, ia ma le tatou ma le faletua ma le tatou pulega i Faleata i Sasae. Ia, a o le faiva le susuga i le faafeagaiga aua le tatou faigalotu o lenei taeao. Ia, faatalofa foi i le loaloa o le aufaigaluega totofi, tou susuga i faafeagaiga ma outou faletua o le tatou pulega, ia le gata foi lea o ekalesia i totonu o nuu ma afioaga o le tatou pulega. E faatalofa foi ma ofo alofa atu i le tapuaiga a le tatou ekalesia i Aleisa i Sasae, ia i ona tulaga faalupea, a o le faiva le susuga i le faafeagaiga ia aua le tatou taulaga osi i lenei taeao. Faatalofa atu le tatou Talofa Samoa ia te outou, malo lava mo galuega faaauau ia a o i ai i faigalotu o lenei vaitau. Talofa atu. Ia, faatalofa foi i nai o tatou matua penisione, malolo manumalo, ia o i latou lava sa mua i malae aua le feagai ai ma le galuega paia a le Atua. Ia o lea lava ua mapu ane, ia o lo o faaauau pea le faiva o le tatalo, ia ma tapuaia faiva o le Ekalesia ma le atunuu. Ia matou te faatalofa ma faafeiloai atu. Faatalofa i tatou matua malolo penisione. Faatalofa i tatou matua tausi i aiga taitasi. Ia faatalofa foi i le apitaga o le aumatutua i Mafagalele. Ia faatalofa atu ai i le au tausi matua, ia i latou o lo o gafa ma le tausiga o nai o tatou matua. Ia faatalofa atu ai foi i le aufaigaluega i Mapuifagalele, Tamaitai Sa ma le aufaigaluega i le vaaiga o nai o tatou matua matutua o lo o i ai. Malo, atonu manuia le alafai mai i lenei taeao fou. O le mea mautinoa lava o outou e fafagua le fale i le taeao. Fiu lava le isi tagata ua faaumiumi loa le moe ua le usu. Ia, ae mautinoa lava e pau le mea e fai o le sola moe i le faleoo la i tua. Pe a musu e fafagu i luga i le toeaina ma le lomatua. Ae faatalofa atu le tatou Talofa Samoa. Ia, malo le alafai mai i lenei taeao fou. Ia, ae le mafai foi ona faagaloina ia paaga masani a le tatou polokalame, ia e le gata i Samoa nei, ia a o atunuu foi e mamao, ia o fea lava le vaega o le lalolagi, ia o fea foi le vaega o le atunuu o lo o faapea ona e maua mai ai a tatou faasalalauga, ia malo le alafai mai i lenei taeao fou. Ia manatu foi o lena ua tapena le malu taeao a tama ma tina i lenei taeao fou. Ia, faatalofa ma faafeiloai atu. E i ai ia le vaega la ua tapena latou vaaiga o le aoauli. Ia. Ia, faatalofa atu ia outou leaga lea faatoa feala i inei i Samoa. Ia. Ae lagilelei le ala mai lenei taeao. Leai ma se taavale i luga o le aualatele. Leai ma se taavale. Ia. Faatalofa atu ai, o le a faasee mai luma le ta faatalofa. Faatalofa atu i malu o le Malo. Ia. Galuega fita i le po anapo. Ia, e le gata o le vaaiga o si o tatou atunuu, ia, a o le tau faatoatoaga foi o tagata na e le taitai kea latou ia le vavao le fai. E pasia'i atu lava taxi i lau pasese latou ia e le o fesoasoani tatou i galuega lea e fai a le Matagaluega a. Ia. Ia, faatalofa atu ai i le Matagaluega i lona aoaotetele, Afioga i le Komesina, Sui Komesina, o le Taitai ma Faauluuluga o Vaega taitasi, ia faapea le loaloa o le aufaigaluega. Matou lea e tele ina tiute i vaega ia ua i ai fale tapoleni. Faamalo atu le galulue. Manatua outou e le tatou polokalame i lenei taeao ina o galuega faaauau. E tautuana foi saogalemu o tatou. Nei mea ane ua faapea o tatou lea e tausia ona le magafagafa lea o le tatou saogalemu. Ia ae faatalofa atu ua faasee mai luma le faatalofa ma outou, ia ona o le fitaituga i feau ma tiute o lo o i ai, ia o lo o i ai le sa o le faamai mo le tatou atunuu. Faatalofa i lagolago autu o le tatou polokalame, ia le Hanas Limited, ia faapea foi le Uncle Johnny, e le faagaloina outou, ua agalelei ai le lagolago mai, ia e le mafai ona tuu atu le tatou polokalame tatou mafuta i luga o le tatou EFKS TV, ia po o luga foi o lau upega tafailagi. Faatalofa atu Pulega, ia faapea foi ia aufaigaluega atoa, ia mautinoa la e malolo i lenei aso. Ia, ae le mafai ona tuua le faatalofa atu. Ia, e malolo ae le o malolo le mafaufau. Ta faatalofa i le tauo. Ai o malolo. Masalo le iloa po o la e tofa i lenei taimi. Ia. Ia, faatalofa atu lau susuga lau tofa i le matua fetalai Segi Pale, malo le soifua manuia, manatu o lo o maua le malosi. Ua faatuputupu laia le malosi ina ua lava le malologa. Sao. E leai se kiliva e alu i Palau. Tautuana le saogalemu lau susuga i le sui o le tatou polokalame. Ia. Tautuana le saogalemu, o lea e fai poloka a leoleo i le aualatele, e fai foi poloka a leoleo i auala tua. Ioe. Ne i te i faapea la e sao atu ai tua i i. Ia ae maua foi le auala tua. Ia ka malaga i tua e a maua ai oe, ia te lagona e ave sao lava oe i se la. Pau le mea ke ufai ni apaau o le kiliva a le toeaina. Oh. Nei ke ia aua e le mafai ona poloka i luga o le ea. Le mafai. Ia e malo faatalofa atu. Ioe. Ia o le mea mautinoa la ua ala ia le toeaina. Ia. Faatalofa atu. Ia manuia ia fuafuaga o lenei aso malolo ia ona o le vavao feagai ma si o tatou atunuu. Faatalofa i le Ofisa o le Tau. Galuega faifaipea ia aua le tuumaiga o le tala o le tau, tapena mai le tala o le tau ia aua le logologoina o si o tatou atunuu i lea aso ma lea aso. Ia e leai se manatua foi ananafi lea na oi o le aso Gafua lea na faagata ai ia le tala uiga louloua o le tau. Lea na i ai le faitauga mulimuli o uiga louloua o le tau ia taeao nei, ia e le o i ai se faamatalaga o ni uiga louloua o le tau. Lona uiga, ia saogalemu tatou mo le tau. Ia. Ia ae o le alofa lea o le Atua, ia i te foi ua aumai le tala o le tau e louloua toe atili mamafa mai ia tatou ae lea tatou te fefefe i le faamai. Ae o le tala lenei o le tau. Tala o le tau mo vaega o Samoa faamauina e le Ofisa o le Tau i le itula 4:30 i le taeao lenei o le aso Lulu nei, 26 Ianuari 2022. O uiga o le tau, o se vaega o peau māmā o le ea o lo o i ai nei i luga o Samoa, ma o le a aafia ai le atunuu i timu faapea savili, agi malie ma le lautasi i nisi o taimi. Manaia savili lea e aafia ai, agi malie. O le vaaiga moupolu, toulu vavasolo ai timu, ma e ono feoloolo le mamafa, faapea nai uila ma faititili. O le vaaiga mo Savaii, toulu vavasolo ai timu, ma e ono feoloolo le mamafa, faapea nai uila ma faititili. Tutusa lelei tala ia o le tau e motu e lua lona uiga, tutusa lelei lava tala o le tau mo Samoa atoa, e lavea ai ma Manono ma Apolima. Faatalofa atu Manono ma Apolima, malo le alafai mai i lenei taeao. 41, ia maua mai le isi tala o le tau mo tatou. Tala o le tau mo le gataifale o Samoa, faamauina i le itula 4:30 i le taeao nei, aso Lulu lenei 26 Ianuari 2022. Faagata mai le tala lea i le vaeluaga o le po a nanei, ia pe ta loa le 12 i le vaeluaga o le po a nanei, ia faaleaogaina loa le tala lenei. O uiga o le tau o le gataifale, se vaega o peau māmā o le ea o lo o i ai pea i luga o Samoa, ma o le aafia ai ogasami o le atunuu i timu faapea savili agi malie ma le lautasi i nisi o taimi. Vaaiga i gataifale i Matu mo le aso e agi malie ma le lautasi savili, faasolo ina agi mai le lai, savili mai sisifo i le aoauli. O galu 1.5 i le 2 mita le maualuluga. Vaaiga mo le gataifale i le itu i Saute mo le aso agi malie ma le lautasi savili, o galu 1.5 i le 2 mita le maualuluga. Toe faaleo le agaga faafetai i le Matagaluega, le Ofisa o le Tau, ia ona o le tala o le tau ua tuuina mai mo i tatou. Manuia feau ma galuega o le a feagai ma outou. Aua ou te lagona o le isi vaega lea o lea e faigaluega pea. Ia, Ofisa o le Vaitau. O le Ofisa o le Vaitau. Ia, e tulimatai ia tulaga ma suiga o le tau, ia aua lava ia le tatou atunuu ma le saogalemu. Taua le faamanatu, ia aemaise foi o le tulaga e pei ona aumaia le tala o le tau, ia aua foi le silafia o le tatou atunuu. Ia, ona o lea tatou te i ai i vaitaimi o timuga ma, ma le louloua o le tau, ia a o lea e taatia mai le taotoga o le tau, ia o lo o tulaga lelei i le taimi nei. Ananafi i le afiafi na molimauina le toulu o timuga, le afiafi la po. agai atu i le itu i sisifo, ia, e pei e i ai le auala maualuluga foi ia e tafe le vai. Lona uiga, e matuai mamafa lava le timuga lea na palasi ananafi i le afiafi. Ia, ae manatu, ia, lea foi ua toe suluia ia lo tatou atunuu e ave o le la lenei taeao fou, ia, o le alofa lea o le Atua. Ia, e faatalofa atu ai i nai a tatou paaga. Toatele nai a tatou paaga o lo o maimoa mai atunuu e mamao. Ia, ae faatalofa ma faafeiloai atu. E manaia ae fai ni alofaaga o lenei aso. Ah. Manaia foi. Ah. Aua lea e tau fai aafia uma tatou i le faamai. Ah. Ia, ae le tatou atunuu e, ia, tagi ai le pumate ma le taulogologo i le tatou polokalame Talofa Samoa, tatou nonofo lelei i tatou fale. Ia. Ah. Tatou usitaia le sa ua tuu mai mo tatou, ia ona e o le faamai. E ua tele foi le mau tala i luga o le upega tafailagi latou ia. Ioe. Ah. Ia. Tele, ia a ua avea foi, foi tatou a tele tala ua le iloa e le tagata le mea e faalogo i ai. Ah. Ia e tautuana si o tatou atunuu, ia mafaufau loloto, ia po o fea le itu e agi ai lou manatu i tala feaveai i le upega tafailagi. Ia. Ia ae o le mea e taua i le faamanatu a lau polokalame Talofa Samoa, o lou saogalemu. A, lona uiga, o le tulaga lea ua i ai tatou i le lanu mumu, ia, ua faamalosia le faiga o lau talifofoga po o fea le vaega e te alu i ai. A, ia, o le vailaau mou aao, ia ma tausi le va, pei ona e tagai mai i lenei taeao, ia ua ma tausia le talifofoga, fai ai le tatou polokalame, atonu o le a le afaina i lau silasila mai. Ia ma ma tausia le va, tuu faapea le lima, faapea le lima, ia o le va lena e tatau ona i ai. Pe a faapea e, o le mo taeao, pe a toe tatala taeao. Ia. Ia ae mo matou ia e mafai ona feoai, lea ua aumai le faataga e feoai ai ma omai i fale faigaluega, o le tausiga lea. O le tausiga lea e tatau ona i ai. Fai lau talifofoga ia ma tausi lelei le va, ia ona o lo o tatou omai, ia e le mafai ona tuua tatou polokalame ae tau lualua foi i le i ai i le tatou atunuu, ia ma taulogo le tatou atunuu i ni vaega tatau ona logo ai i lenei vaitau a o tatou aafia i le faamai. Ia ae o le faatalofa, malo le alafai i lenei taeao. Faatalofa i le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Ia manatu ia o pisi outou. Ah. Pisi lenei vaitau. Pisi lenei vaitau ona o le faamai. E le gata foi i lea, ia o le tulaga ua 26 lea ua i ai. Ah. 26. Pe 25. 26 lea ua sau i ai. Ah. Oi 26, ah. Ia leaga e pei o le uiga lea o lau tala i tala feaveai, ia e sau anapo e 26 le isi vaega ae sau 25 le isi vaega. Ah. Ia e lea e manaia, lea ua sui le 6 aua lea na tai 5 mai. Ah. Ia sau le 10, 15, 20. 20. Ah. Tusa lea na pei e sau tai 5. Ah. Ia lea la ua manaia lea ua pei ua see le 6. Lea la ua 26 ai. Ah. No. Ae ia tatou talia isi foi ia toe aumai ni tala lata mai a le Komiti ia ma le faatonu o le Soifua Maloloina, ia le gata foi i lea o le Minisita ma le Kapeneta ma le Malo, ia i se isi laasaga mo tatou, ia a o talia ai foi taeao. Ah, Ia. lenei vaitau. Ia ae ofo alofa ma faatalofa atu i le Faatonu Sili o le Soifua Maloloina ma le Pulega ma le aufaigaluega, ia aemaise i latou o lo o galulue i le auvaega lea pito i luma, ah, auvaega pito i luma. E le gata i tatou vaalele, ia faapea foi le vaega lea e tausia le au faanofoesea i totonu o le falemai. Se i tautuana le tatou saogalemu. Manaia ae fai tatou ofu foi lele pei o pei la e o i luga o le masina. Ah, tama le solo atoa foi lele. Ia afegofie, aua ne i afegofie e le faamai, mafiafia. Ia ufufi uma ai le tino, ia faatasi ma le ma luga i le ulu. Mea uma lava, malupuipuia. Manaia foi, ou te lagona le isi mea taua Fata o le tatou le galulue i le falemai, tailo ai ne i te i ua ou fai atu ae pe sau ma le sui, ofu sui, na uma lau sifi e faamalu lelei i le falemai. Alu ese ai. E alu ese loa lea e te agai i lou aiga, aua e te le iloa le mea e tupu. Ia. Ae taua le faamanatu. Atonu foi se faamanatu taua, e i ai lou ofu sui e uma loa lau sifi, ia e ta faamalu lelei i le falemai. Ia, ina ia mautinoa saogalemu o ia, ona e alu ese loa lea ma le falemai e te agai i tua. Ah, nai vaega faapena ia mo le silafia e si o tatou atunuu. Tau lava ina faamanatu e le aoaia, ia ae taatia atu lava i tafatafa. Ia ona o lenei aso ia e leai nisi e feoai, ah. Ia, e pei e le o malosi atu ai ia le faamanatu a lau polokalame i le tatou saogalemu lautele i luga o aualatele. Ia, a o tatou ia ua mafai ona lea e i ai ia faatanaga e feoai ai, ia se i tautuana e le avea foi le gaogao o le aualatele i le mea o le a agi ai le atoa lau taavale. Ah. Ia, ae faifailemu lou sa, ia faatoatoa lelei, ia, aua foi feau ma galuega o lo o faataga tatou tatou te omai e fai. Ae ia saogalemu foi tatou pe a feoai. Ia aua le tietie fua le tagata ia i totonu o le taavale la e alu e fai galuega, a. Ia, nai mea faapena mo le tatou saogalemu i lenei taeao. Ia, o se tasi o foi o faamanatu taua foi mo le mamalu o le atunuu, ia lea ua tatou i fale, a. Ia, e le gata o pei o tulaga e pei ona taua e pule o le talifofoga, ia o le vailaau e tatafi ai ou aao, ia faatasi ma le tausiga o le va, ia ae o le tumama, a, i totonu lava ia o le fale, a, loto i fale, ia aua ne i i ai se mea e faaletonu, a, ina ia mama mea uma, aua ne i afea gofie e le faamai pe a oo i le taimi te i ua sau i fafo, a, ia, a o la ua lava tapena i tatou, a, taua tele le faamanatu, ia, mo le mamalu o le tatou atunuu. Manatu ua ta le itula e 7, ia e manatu ia o le a see atu i le tatou potu autu mo se tatou faafiafiaga ia faanofo malie ai foi lenei taeao i le alafai mai. Ia. saunoaga le mamalu, o lana faigamalo o faaloa. Faafetai ia te Pese mo lou valaauina. E faatumalo Pese mo le ui o Samoa. Malie, malie. Ai, o le ole lea. Malo faafetai, tai faafiafia, tai ua le ole lea. Ia, Vaipouli sauniuni mai. Ai, ai. Malo faafetai. Ia se i patipati mai a o alo pea ia alii o le Ioane Poseko latou faafiafiaga matagofie. Vaipouli, Kolisi mai Salafai, sauniuni mai. Sauniuni mai, mai se tatou faafiafiaga. Toe taliu mai tatou polokalame a faapea toa maua mai ia le tatou polokalame talofa o lenei taeao, ia faatalofa atu i ma se lua i le aofai mai lenei taeao nai faafiafiaga e faanofo malu ai foi le alafai mai. Ia faafetai foi i le sao o le tatou aoga tagata poseko i Alafua, Ekalesia Katoliko, ia mo le sao o lenei taeao faafiafiaga e pei ona iloa. Ua fai sina umi e le o toe i ai ni faafiafiaga faapea, a? Fai si leva. Fai si Mo fai asi leva e le o toe i ai ni faafiafiaga. O le manaia o lau makamaka faafiafiaga lea fata o le tusa e toa ia le maua lelei o le siva ma le faiga o le siva, a? A o le maopoopo ai o le toatele le la o tagata. A? Aua ou te lagona e le mafai, e le faigofie le mea lea o le faamaopoopo o le ituaiga toatele le la, a? E le faigofie, a. Ia ma se taimi foi e tuufaatasi ai, ia ma tapena ai, a. A le loto faatasi la le ausiva, ia e le vave ona maua, a. Toe pei foi la o le tatou atunuu i lenei vaitau, a. A tatou le loto faatasi i le taimi lenei, ia e leai foi se mea e salalau le alu o le faamai pe a oo ina... E le tagatasi pei o le siva lea. E le tagatasi pei o le siva lea. O le manaia lena o le vaavaai atu foi i le siva, ia, la e galulue faatasi uma lava ia i latou o lo o faatinoina. Ae a faapea e aumai lava le poloaiga a le Malo, ia ae fealuai lava le taavale laitiiti ia i luga o le auala, a. Ioe. Ia, e le o fetaui la le mea tatou. E le fetaui. E le fetaui. Ia, aua e, ia, o le isi vaega ia, pei ona, e i ai nai tala na pisa anapo, lea foi e logo mai nai paaga a le tatou polokalame, faatoa o le pepa a le Matagaluega o le Leipa lea sa faasau anapo. E le faaleo mai ai, e foliga mai o aso ia, aso, aso nei, ma le afi ma le aso Gafua. Aso Gafua. Lea ua faamauina e le, e le o ni, e le o faamauina o ni aso malolo. Ah. Ia. Mo le aufaigaluega, mo i latou o lo o galulue. Ah. E le o ni aso malolo faa, faatulafonoina. Ah. Pei o le faasamoaga le mea. Ah. Ia. Lona uiga la o lea. Lona uiga la e alu i luga o le mea foi lele o le aso o le faalavelave faafuasei. Ah. Ea, e pe sese au. Ke le iloa ae o lea na tau faitau atu le mea lea na lafo mai ae o la e pei e matuai faailoga mai ia Tulafono. Ah. Ia, tatou alu sao loa la i le mataupu. Lona uiga e le totogia, ah. Ia, o le E le totogiina i le i le tau e tatau ona i ai le tagata faigaluega, ah, i aso faapea. Aua o lea e pei o lau tau fai atu, tau faitau atu i le tusi o lea e fai mai, ia, e le o i lalo o aso malolo faatulagaina. A, o lona uiga, e le totogia. Ae tuu mai le faitalia, o le uiga o le, o le isi mea lea, o le faitalia o, o le uiga o le auvaega foi lele tumaoti ma Ia, o ngā pisinisi ia e galulue ai tagata. O le uiga o le faitalia o le tagata lena, e totogi ai le totogi talafeagai. A, ia le uiga o le mea. A o le Malo lava la ia, oh, no money, a, le totogia. Ia e le, a, se o le le manaomia lea mea nei, a. E manaomia. O le Koviti le mea lea tatou te agai i ai i le taimi lenei ina ia puipuia ma malupuipuia le tatou atunuu. A. Pei lava sa tatau ona faatali le mea lea se i se i maua le tala po o le a le tulaga na aumai la. Na fai mai lea o se tusi. Fai mai lava le tusi foi lele, malie tou susuga e le totogia outou ona e le a. A o le taimi, o le taimi i lou manatu, ia, ua le fetau, e le manaia foi na mea o le nofo i le fale ae le faapea la le totogia alii. faaopoopo mai le avega faale-mafaufau i le au ia tatou a o lea e tau faanofoesea. O le mea e tau fai ai lau tala, Fata, ma so'u manatu laitiiti i le tusi, ona ou te lagona le taimi lenei, taimi lenei o le taimi lenei, a. Ia. Ou te lagona e lolo uma isi Tulafono i le faatonuga e sau mai le Malo ma le Kapeneta. A, a faapea o lea e laulau mai Tulafono o a bla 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 Tulafono, ia ae a saunoa mai loa ia le Minisita ia ma le Malo i le mea e fai, o le mea lena e alu ai. A, ia lea ua sau nei le tusi, ae a faapea o taeao saunoa mai le Minisita po o le Malo, ia e totogi uma tagata, ia ona le maumau fua lea o le ink lea na, a, ma le taimi lea na ta i lalo le tusi. I sou manatu. Ia. A, ia, nai vaega faapena, ia, okay, aua leaga o le mea mautinoa lava Fata, matua le nofo lelei lava le isi tagata. Mo le la e manaia le moe a sau le totogia, ae sau le moe se pay. Ia ae ua le ua 3 aso. 3 aso lenei vaiaso sa 3 aso lenei vaiaso. Aso galue a. Aso galue. Ia aua o le isi faauigaga o le tusi, lona uiga lea fai mai le tusi, ia omai la e faigaluega ae totogi outou. A, ia o nai vaega faapena, ia e pei ona i ai le faalauiloaina o le tusi a le Matagaluega, ia tatou galulue faatasi, e ese foi le auala ia e, a, pei o le taga o le siva lea na fai manaia o le gatasi, a. Ia o le o nai vaega na na pei ona silafia foi e le mamalu o le atunuu, manatu silafia, ia aemaise i tatou e faigaluega ma galulue i galuega a le Malo, ia na ua faalava le amoa, ia malilie e le totogia tatou pe a tatou toe ae mai i le uma. Ia o lona uiga a faapefea la le pe a o le faataitaiga Fata ae oo atu la taeao, ae sau le isi poloaiga, ia ua tatou malolo mo le isi vaiaso atoa. A fai atu ai foi, na o sina, ia lona uiga, oh, le totogia faasoloatoa. A. Ia. A o le poloaiga o lea e aumai le Malo. A. Ia, o le taimi faigata nei i le e fai o le faamai, o le loka i le fale, ia, toe leai la se seleni, ia ua atili ai ona mamafa le avega. Manaia ia atunuu ia o Niu Sila ma Ausetalia, faalogologo mai tatou paaga i Niu Sila ma Ausetalia, ou te lagona foi e lavea ai ma Amerika, a, i mea lea le o pay assistance, e fesoasoani i le aufaigaluega a le Malo. Ona ke malolo a faapea o oe le te aafia lau galuega i le aua te faigaluega, a. Ia. Ia ona e malolo lea, ia ae maua lau tupe mai le Malo. Se mea manaia na, faamalosiau, a. Ia. Mea faapena, ia a faapea o oe lea ua aafia lau galuega e mafai ona e faigaluega i le 2 pe 3 aso, ia e lua, a faapea o oe lea e taga ona e faigaluega i le 2 aso, ia e totogi la e le Malo lou 3 aso pe fia aso i le vaiaso. Ia faapalegi mai la le Malo lou aso lea e te le faigaluega ai. Manaia tele lena. Ua manaia. I Niu Sila po o Ausetalia? Niu Sila ma Ausetalia. A, e i ai ia vaega na. Ou te lagona foi e lavea ai Amerika. Ia. A, tatou paaga la e faalogologo mai i Amerika, ia ou te lagona lava isi atunuu o le lalolagi. Ia ae tatou Samoa, ia, tigaina o le lockdown ae sau ma ituaiga tusi lea, ia matua le fia lockdown lava. Manaia. Ia, o nai vaega ia o le tatou, ia, o i ai ni ta alofaaga i luga. Ioe, maua alofaaga. Ae manaia le O faafofoga mai. O faapea ona momoli mai alofaaga i le susuga i le Toeaina Penisione, susuga Iosia Evile, ia, o lo o momoli mai ona alofaaga mo le tatou polokalame, ia aemaise foi o le tatou atunuu. Ia, faapea foi ia Perry Mulipola Sua, mafuta mai Sini, Ausetalia, ia, faamalo ma faafetai mai foi i le tatou polokalame i lenei taeao. Faamelea Anisi Taumaoe, ia, o lo o faatasi mai i Papakura i Aukilani, ia, tautuana le saogalemu, tautuana le saogalemu. O Owen Nash, talofa, susuga i le Aoao, ia, susuga i le faifeau i lenei taeao fou, viia le Atua. Ia, viia foi le Atua, alofa tele atu, manuia lenei aso i feau ma galuega. O Ala Faapusa Lapana o lo o faapea ona mafuta mai i Aukilani, ia, i Niu Sila, ia, alofa atu. O Regina Nielsen Bell, ia, o lo o faapea ona faatasi mai i lei faalili, ia faapena foi Akui Talalelei, ia o lo o mafuta mai i California i Amerika, ia ua toe kuata i le 9 i le taeao. Manaia. Ia, manuia lenei aso i feau ma galuega, vaai le saogalemu. Akui Talalelei, ia o lo o faapea foi ona mafuta mai. Sesa Leota Siuaana, ia o lo o faapea foi ona faatalofa mai, ia ma momoli mai alofaaga i le tatou polokalame i lenei taeao. O Faamelea Anisi Taumaoe, ia o lo o mafuta mai i le tatou polokalame i lenei taeao, momoli mai alofaaga. Tatou paaga masani ia Molesi Sagapolutele, ia o lo o mafuta mai, ia malo le soifua manuia, ia tautuana foi le saogalemu a o feagai ai i na atunuu e mamao. O Lotu Carlson, mafuta mai Hawaii, ia faatalofa mai ma faafeiloai mai. Teo Matavui Percy Christian Kelso, ia o lo o faapea foi ona mafuta mai, alofa atu polokalame ia lenei taeao. Sefo Waina Mareko, ia malo le soifua manuia lenei taeao. Ripano Ilalio, ia malo, malo le mafuta mai i lenei foi taeao fou. Ia, nisi na o nai alofaaga mo tatou. E i ai le mamalu o si o tatou atunuu le fesili mai pe fia ua tatou cases E. tatou paaga i atunuu mamao. Taimi lei lea na toe faamaonia mai po ua 26. 26, ia. 26, tusa ua 6 ua faaopoopo i le 20 lea na i ai. Ia lea ua i ai le 26 i le faamaumauga ua i ai. Ia, a le Soifua Maloloina le Matagaluega, ia faapea foi ia le Komiti o Faalavelave Faafuasei. Ia o le tulaga lena ua i ai le aofaiga o le tatou Cases o i ai i le taimi nei. Tatou faamai lea ua i ai si o tatou atunuu. Ia, manatu po o nanei le afiafi ia ua toe maua se isi tala. Ou te lagona se taimi o le aso lenei, ia e toe maua ai foi se isi tala, ia aua e i ai foi se isi suiga pe a. Ia, ae tatou nofo tatalo pea ina ia malupuipuia pea lo tatou atunuu. Ia, aua o le taimi lenei ua le o toe i ai lava se isi o fealuai. Lea ua malolo mai aiga, ia, leai se isi e fealuai, ia na o malu o le Malo o lo o faapea ona galulue e le gata i Apia nei, ia ae faapea ona faasopoloa i le atunuu atoa, le gata i nei, ia ae faapea foi le motu tele i Salafai. Ua vaevae ia le vaevae ia i sone, a. Ia. Lea ua vaevae i sone, ia o le sone tasi ae agai i sisifo, ia e te gata mai i le auala lea i Vaitele lea e i ai le fale o le Vailima, a. A e alu i uta pauta fea le i ai le sone faafega ka Le sone lua. Sone tasi. O le sone tasi lea e amata mai le i Vaimauga, a. Le e laku i nei gata mai Vaitele, e i ai le mea e gata mai ai faapea, a, po o pauta. Ia, e i ai foi le mea e gata mai ai i le itulagi lea, a. Ia, e i ai le, e i ai le, e i ai le mea na ou vaai ai ananafi i luga o le upega tafailagi, pei lava se faasilasilaga mai le, o le sone, o le sone A, amata mai le Togo, na sau lea gata i Fagalii. Le taimi foi ia e fesopoai ai ia, a, le taimi e tatala ai faleoloa. A o le isi sone pei e amata mai Motaa, e sau e tau mai i Matautu-uta. O lona uiga, o tagata faatau ia, tailo i ai pe sao lau tagata faatau o la e nonofo i totonu o le, o le nofoaga lea o le Togo ma Vailele ma Fagalii, ia aua ne i sopo mai lau, lau faatau agai i faleoloa ia e pito mai i i. Ia a o lau vaai ai ananafi, ia ua e le i tupu lena mea, o la e na omai lava tagata omai agai i Apia faatau, ia ma toe foi atu. Pei pei e le make sense na mea o sone e manatua sosoo lava nuu na. Ae pei o lau vaaiga i ai i se lipoti na i luga o le upega tafailagi i le aso ananafi, ia ae le i faamamaluina lena tulaga. Ou te lagona e faamamalu i le taimi lenei, taimi lenei. A faapea e te i o atu i le isi pito ae fia sopo mai se vaega, a ia, ou te laga la e taofi oe. E taofi. Ae pei o ananafi ina ua tatala i le 8 i le 2, a, lea na ala ai ona mafai ona feoai tagata. A, a o le taimi la lenei, ia, ou te laga ua le mafai ona o tagata. A o Aveiseu la e alofa mai, ia fai mai ua toe 5 minute ta le 10 i o i Seattle, Washington, Amerika. Faafetai mafuta mai Seu. Atonu o manuia, ia vaai le tatou Koviti na e aafia ai tatou. Naito Schuster la e mafuta mai. Ia, faafetai. Fai mai Naito e manaia ta mask le fai. Ah, faafetai le. Ia, o le usikai ia. Ah. Ia. Usikai ia e sili le gao o le mamoe poa. Tausi ai poloaiga. Tausi ai poloaiga. Ah. Tausi ai poloaiga, ia, ne i te i ua aafia se isi. Maria Dempsey, faatalofa mai i le tatou polokalame, ia ma faatalofa atu foi i le mafuta mai o le tatou polokalame. Ia, o Apineru Ieremia la e mafuta mai Wellington. Ia, malo. Atonu o manuia le alafai mai Wellington. Ia, tautuana ua tau fai pepesi uma le faamai ia tatou. Ia, ia aua le tatou saogalemu. O Puaeloa Situ, la e mafuta mai Texas i Amerika. Malo mafuta mai tatou polokalame. Fofoga Papa Tuioti la e mafuta mai o i Melbourne, Australia. Malo. Malo mafuta mai le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, a faapea o a mai le tala o le tau i lou faaitu, le gata i le tala o le tau, ia faapea foi ni mea o tutupu, faamanatu lava i le tatou polokalame ia o lou saogalemu lautele. Tautuana le Koviti o lea ua aafia ai tatou. Ua aafia faatasi lava tatou ma Niu Sila. Ah. Ia. Pei ona i ai nai tala aumai, ia, o i ai nai tala aumai, 29 ia cases Omicron a Niu Sila pei ona lepetia nei, a le o ananei i le taeao ananafi le afiafi. Ah, ia ua tau masalomia foi o le ai se o le nai faaipoipoga sa fai. Ia. Ae tasi ai tagata lea e fealuai ai. Alu le isi faaipoipoga, sau toe alu le isi faaipoipoga. A o tagata na la e fealuai ma le faamai. Ma le faamai. Ah, ia nai vaega na lea foi ua faalogo atu pei ua oo i Nelson. Ia, tautuana tatou atunuu, faatalofa atu i le susuga i le faifeau ia Isamaeli Poasa ma le faletua ia Jenalyn Lane Nelson, vaai le saogalemu ne i te i ua aafia outou i le faamai. Ah, ia alofa atu foi i tatou paaga uma i Nelson, tama fanau a le atunuu o lo o i ina. Ia vaai ifo nai vaega na mo le tatou faamai pei ona pepesi i nai Timaru ma le vaega lena. Na i ai le tatou faamai na ua masalomia. Ia faapena foi ia le si o tatou atunuu, ia tatou onosai i lenei vaitau, aua le popole fua i le totogia, a. Se i uma foi le lockdown, ia toe pisa foi lea e toe fai tatou totogi. Ia aua le popole le iloa pe uma atu ae tapo mai totogi e le, a, e le totogia ae tapo, a, ae faalua ona totogi. Ia tatou onosaia lenei vaitau. Manaia foi e vaai nai mea foi e manaia e faapase ai le taimi i fale. A. E maua nai tala e matuai fiu tagata e sue pepa bingo ananafi. A. Ia fai ai le bingo i le fale, ia manaia foi, ia manaia foi fai sina zumba. A. I le fale. Zumba i le fale. Faamalosi tino. A. Ia aua o la e, o le mea lea o le a i ai, le iloa pe te i ua faafa ona ai le isi tagata i le aso lea. O le mai lava le mea tausami a le toeaina ma le loomatua, ia, sau ai ma ia. A. Tama o le ulo koko alaisa lapoa e fai i le taeao. A. Feofeoai lava lea ma. Nai mea foi e mafai ona fai i le fale, sina pele suipi, komigo, ia ma nai vaega faapena. Ia, tatou tamaiti aoga se faitau le tusi. Ioe. Faitau le tusi aoga o lea, e le iloa pe uma loa le lockdown lea ae ae loa ma le aoga. Ia. Ia nai vaega na, ou te lagona ua tatau ona sifi atu i tua le aega o aoga. Ou te iloa e ono sifi i tua le, ia le tapenaga o le ae o aoga. Ia, e tele lava fuafuaga o lo o i ai i lenei faaiuga o lenei vaiaso. Ia, lea e le o mautinoa po o le a le tulaga e taoto ai le, pe faaopoopo, ia, pe o le a faauma ai i i, ia ae toe tatala. Ia, ae fuafua foi i le tulaga e pei ona i ai mai. tulaga o ma'i o lo o faapea ona i ai i lenei taimi, ia ae tatou tatalo pea i le Alii e fesoasoani mai. Faatalofa atu i le susuga ia Vaafusuaga ma le faletua ia Faleatoa, tatou kamupani a le Nissan, paaga pisinisi o le tatou polokalame. Ia atonu maua mai le tatou faasalalauga, malo le ala mai lenei taeao. Ia atonu manuia foi, ia manaia taimi a le Pele, Pele suipi a le taeao. Ia ma ia o le avanoa foi e malolo lelei ai. Malolo le fale. Malolo lelei ai. Ia ma sao ae ua manatua ai le faasoa foi ma le isi paaga lena i le tatou polokalame ua fai mai ua fiafia ua manaia le lockdown. Ia, ua tele na nonofo ai tagata i fale. A o le tele o tagata fai mai pe tea loa le fa, te i lava i le vaai atu ua alu. Faatoa savalivali mai polokaasu tasi. A o lea la ua manaia le faamai. Ua maua lelei ai lava i le fale. Ua maua lelei lava i le fale. O lea la foi faafetai e tele lava mea lelei, o lea la ua maua i le fale, ia o la foi ua saofai lelei ma moʻigi ma piilima i le lotu afiafi. O lea la ua manaia ae ou te lagona nai suiga manaia ia mo le mafutaga faaleaiga latou. Faiga o le lotu i le afiafi ma mafuta ai. Ia. O le isi foi mea manaia lea ua pei ona ou molimauina i le aso ananafi o le le mafai ona faatauina o le ava malosi i tua. I taimi la ia pei o le aso ananafi lea sa tatala ai faleoloa, e le mafai ona e toe faataua se ava malosi. E le gata la o ananafi, o lona uiga e faapena foi taeao. Ia o se tulaga manaia. Manaia. Ina ia faasaosao pea ia le tulaga o aua ne i i ai ni faalavelave e ono tutupu mai, ia e lamatia ai le soifua ma le ola a o tatou feagai ai i lenei vaitau, ia aemaise o le faamai e pei ona aafia ai le tatou atunuu. Afa le itula e 7, manatu o le a toe fai se isi tatou malologa, fai se tatou faafiafiaga e faanofo malie ai foi lenei taeao ma le alafai mai. Ia toe fai mai, ia ona faaauau atu lea o le tatou Talofa Samoa. Come on! Toe taliu mai le tatou polokalame, ia nai faafiafiaga ma siusia filoi. Ia mai le pei lava fata o le autalavou mai le EFKS Afega lea e faafiafia. Autalavou a le EFKS Afega, faatalofa atu i le susuga i le faafeagaiga ma le faletua i le mafutaga autalavou sa faia i le po la Tupulaga i Sogi. Ia faatino ai e le autalavou le siva lena mai le tatou motu o Fiti. Fesuiai ai foi lau faafofoga ma lau maimoa mai i lenei aso i tatou polokalame. Ae malo faapea toa maua mai le tatou faasalalauga, e faatalofa atu le tatou Talofa Samoa. Malo le afa'i mai i lenei taeao fou. Ia pei foi ona faasoa atu, ia ua ese foi lenei taeao. Ia ua le popole le usu mai. A o atonu maua pea le tatou faasalalauga i lou maota ma lou lao e le ala mai lenei taeao. Faatalofa i le vaega lea faamamatoto i le Ofisa o le Soifua Maloloina. E le malolo le vaega lea Fata. Faagasolo pea togafitiga faapitoa. Ia faatalofa atu ai tama ma tina ma i latou uma o autovaa i le togafitiga lenei. Ia ma faatalofa atu ai foi i le aufaigaluega, susuga i fomai, ia faapea foi le au tausi soifua o lo o galulue i le tatou vaega faamamatoto. Faafetai foi i le au tausimai. Ia i latou o lo o o atu e momoli atu nai tatou matua matutua ma le auvaega o lo o faama ia le ia toto i le aso ma le aso. O nei foi le alu ai le isi roster a le auvaega lea. Ia faatalofa atu. Manatua outou tatou polokalame, malo lava le onosai, togafitiga o lo o feagai ai. Ia, faatalofa foi ia i latou o paaga foi masani a le tatou polokalame, ia o i latou o le galulue i galuega faavaitaimi ia i Niu Sila ma Ausetalia. Ia, malo le soifua, malo foi le alafai i lenei taeao. Manatu o nau sauni e agai mo le faatinoina o feau ma galuega o lenei taeao. Ia, o le tuualalo masani a le tatou polokalame, ia tautuana le saogalemu, tautuana lou saogalemu, ia o agai atu mo feau ma galuega o lenei aso. Ia ma manatua mai ia tama ma tina, o lea lava e tatalo atu mo a outou galuega o lo o feagai ai, ina ia aua ne i lavea se tasi. Ia galulue lelei, ia ma galulue faatasi, ia ma puipui lava e le isi le isi mai le tele o fita ma faigata o lo o feagai ai le lalolagi i lenei foi vaitau. Aua foi le avea le lockdown o Samoa ma mea e vili ai oe ma le seleni. Ae manaia le faasoasoa lelei o le valaau i o. Ia. Ae aua le se alofa mai leaga o lea ua loka matou. Ioe. O le faatalofa mo matua. Matua e manatua pea outou ae tapena nai fanau. Ia, a te lagona lava lenei taeao, ia, tapena e le malu taeao nai o tatou matua tausi. E le mafai lava ona uma le galuega o lo o faasoasoa pea i lea taeao ma lea taeao. Ae faatalofa atu, manatua outou manatu sa faapea e tapena lelei ia nai fanau i lenei vaiaso. Lesitala o fanau i aoga ma vaega faapena, faatauga o meaaoga, ia ma vaega faapena, ia ae ua le o lena ona o le faamai, ia ae faatalofa atu foi ia te outou. Foi ia fanau, ia tautuaga e fai faalelei ia feau a toeaiina ma le loomatua. Nofo lelei i le fale aua le feoai. Aua le feoai tatou, o le le o lelei le tulaga o lo o i ai le tatou atunuu i le faamai. Ia faatalofa atu, manuia outou, ia ma manatua outou i le tatou polokalame. Ia, faatalofa atu foi i paaga a le tatou polokalame ma i latou o lo o faapea ona faamanatuina o latou aso soifua i le aso. Ia, talitonu ua matua laki lava lenei aso o le a faamanatu ai le aso soifua, e leai ni valaaulia. E leai foi la ni valaaulia. Ia, o le a le tele foi se gaioiga e fai. Lea lava la fai aga o le feulaga aga o le keke, la fai lava le keke, ia ma feula, ia ma fai lava le tou mea tausami. Ia, le gata o tama ma tina, ia faapea foi o fanau, ia faifai lava lea na outou. Ia aua e le mafai ona fealuai. Ia manuia tele outou aso soifua i le aso. Ia maua nisi aso faaopoopo ia aua le tausiga o tatou aiga, ia o nuu, ia aemaise foi le auaunaga i le Ekalesia. Aua foi le avea le i ai le Koviti ma mea e faapea ai, oi, malie tama ua galo lou aso. Galo le aso soifua alii a, ua leva sa tatau ona tapena i le aso Lua ananafi a, le keke o le toeaina, aua lea e iloa lea e loka nei a. Ia, sa tatau ona tapena ananafi e feula ai le keke a le toeaina nei. Afai la la sa galo, a, ia faapea le toeaina, ia, aua la ne i galo taeao. Aua ne i galo taeao, tatala loa fale, o loa e aumai le keke se i feula. Tatala loa fale. Ituaiga mea lea faatoa tota vaai lava lea i le toeaina ma le lona matua o le loto faamagalo i se taimi vave lava. Seiloga lava, o le taimi lava e tala ai le faleoloa, aumai loa ma le keke. Aua ne i le aumaia le keke. Ia. O le le tapenapena lena a tatou. Aua ne i galo le aso fanau a le toeaina ma le lomatua. Fai lelei le lotu aua o lea e potopoto le fale. Ae manaia le faasoa fata, ia, leai ma se valaaulia. Toe fai valaaulia. A o outou a usuusu ai lava le tou pese ma faamanuia le aso fanau o le toeaina ma le lomatua. Faatalofa i le laulau a Fonotele, faatalofa i le Taitaifono ma le Sui Taitaifono ma oulua faletua, faatalofa i le Failautusi Aoao ma le Teutupe ma oulua faletua. Malo le ala i lenei taeao fou, atonu ua manuia le alafai mai. Ia, manatua outou o le tatou polokalame. Faatalofa atu foi i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega i la Ekalesia. Faatalofa i le laulau a le Fonotele. Faatalofa i le laulau a le Fonotele. Faatalofa i le laulau a Tama o le Ekalesia. Faatalofa atu i lau Afioga i le Taitaifono ma lou faletua. Ia faatalofa foi i le Failautusi ma lou faletua. Ia faapea le loaloa o le Laulau-a-Fono, Tama o le Ekalesia. Ia faatalofa foi i le nofo a Komiti, Taitaifono, Failautusi, Komiti eseese o le Ekalesia. Ia faatalofa atu, manatua outou i le tatou polokalame. Ia ma le faatalofa i le loaloa o le aufaigaluega totofi a le Atua i si o tatou atunuu nei, e le gata i Upolu, Manono, Apolima, ia faapea ia le motu tele i Salafai, ia faapea foi le motu i Sasae, ia ma atunuu i fafo, ma atunuu e mamao. Malo tatalo i lenei vaitau faigata ua feagai mo tatou. Faatalofa atu le tatou talofa tatou polokalame o le Talofa Samoa mo outou. Ia, fia faatalofa foi Fata i auaunaga a le Ekalesia. Le gata foi i lea, ia, ae e le galo foi auaunaga a Ekalesia eseese. Le gata foi ia, o auaunaga e aafia ai ia galuega o lo o faapea ona galue ai ia ma tautua ai le atunuu. Ia le gata foi i lea, a o le galuega folafola e pei ona fitaituga i ai i lea Aso Sa ma lea Aso Sa. Ia le gata i lea aso uma le vaiaso. Ia outou le aufaigaluega totofi, so o se Ekalesia, faatalofa atu. Ia faapea foi ia le auaunaga o lo o i ai. Ia auaunaga a le Ekalesia, faatalofa i le susuga i le Alii Pule o le Atinae, ia ma le aufaigaluega, ia maua foi se nei aso e malolo lelei ai. Ia ae faatalofa atu tatou polokalame i lenei taeao i le alafai mai. Ia faatalofa foi i le Tamaitai Pule i le Aoga Tusiata i Leulumoega, malo lava le tauatai, malo le faatoatoa, atonu ua manuia. E ui lava foi i le faamai, ia a na i ai foi nei le malologa, a o tapenapena ai foi e toe faaae nai fanau i aoga. Faatalofa foi i le Alii Pule, aemaise foi le aiga faiaoga ma faletua, aemaise foi o le Kolisi Faafaifeau i Malua. Ia, o lenei foi aso ou te manatu lava o lo o fai le malologa. Ia, e na ona matou afe atu e faatalofa ma faafeiloai atu, ia malo le soifua manuia i lenei foi taeao matagofie. Faatalofa i le ua oo le ta faatalofa i le Kolisi Faafaifeau, ia faatalofa ai foi i aoga uma a le Ekalesia. Faatalofa atu i lau susuga i le Alii Pule ma le Kolisi o Matata Eseese i Salelologa. Ia faapea foi le Kolisi i Tuasivi, lau susuga i le Faifeau Pule ma le Faletua. Ia faapea foi le aiga faiaoga. Malo le ala i lenei taeao. Faatalofa foi i le Kolisi i Nuuausala, lau susuga i le Alii Pule ma le Faletua. Ia faapea foi le Kolisi Leulumoega. Faatalofa atu i le aiga faiaoga. Faatalofa atu i le susuga i le faifeau ia Francisco ma le faletua ia Olive, mafuta ma le tatou polokalame. Ia faatalofa i le Kolisi Maluafou. Lau susuga i le Tamaitai Pule, ia faapea le aiga faiaoga. Ia malo lava le alafai mai i lenei taeao fou, ia faapea foi le Tamaitai Pule ma le Kolisi Papauta, Susuga i le Tamaitai Pule ia Afioga ma le Aiga Faiaoga, ia malo lava le alafai mai. Faatalofa atu le tatou Talofa Samoa, ia maua foi se malologa ia a o i ai tatou i le faamai i lenei vaitau. Vaai le mask, a, ma tausi le va pe a agai mai taeao e fai nai faatauga. Ia. Ia, a o lenei lava aso, ia, ia o le nofo lava i le fale. Le fai mai ai ia le isi paaga lea a tatou, o le ulu lava ma le miki. A. O le ulu ma le miki. A o le aso lenei o, ia aua o lea e i ai le fuata. A. Ah, kua manaia lava le pula o maafala i le mea lea. Kua manaia le fuata o lo o i ai i le taimi nei. Ia, uma loa le Talofa Samoa, ia agai loa e lulu lau galu. Ah. Ia aua o la ua paoa le isi vaega e fai le koko alaisa. Tama la na e alu ai le aso atoa, a vela atu la ma le ulu, ia ua faifaimea ai lava laia lea i le fale. Manaia. Ia, le ala ea i le uli, ia, tifa, toe aso mai le koko alaisa. Iga i le ulu. Ah. Ae le te u faasa. I lea? Le alu e fai le umu. A la mea la faasa ai? E faasa? La le fai mai ta. E sa feoai ia. Le a le ko a gofo i le fale alii faigaluega le tausaga atoa fai atu e fai le umu e faasa. E faasa, le fai mai faasa feoai i fafo. E faasa le gofo ai totonu o le fale. E sa le alu i fafo. Ua gata e alu e fai le umu. Ua gata e fai le umu. Ae manaia foi le faasoa. Le le i ai le fuata. Ia atonu foi o se mea manaia. Fai le suavai. Ia na nofonofo lava lea i le aso atoa. Fai mea i ale le aso atoa. Nofonofo lava lea i le aso atoa mo le faataunuuina o le suavai. Ae o a ia lavasiga o lenei aso, ia manaia foi ae se taimi e fai ai sina faamalositino. Ia. Ae faamamafa ma taulogo le tatou polokalame, ia, tausiga o le siosiomaga, siosiomaga o le tagata lava ia, siosiomaga o le aiga, ia faapea le siosiomaga lautele i le nuu ma le afioaga, ia ma le Malo. Ae manaia foi ae sina sema sina taimi e fai sina faamalositino aua o lea ua Ia. E ta le laau ae oso le zumba i le fale. Ioe. Ailoga e se mea e pau le mea ne i te i ua ia tautuana le tatou atunuu tatalogo a le tatou polokalame e le aoaia e lau tuaa Tamafaiga ae tautuana ia se i tatou usitaia ia le poloaiga mo tatou. Aua ta te feiloai, aua ta te feoai, feoai. Se i vagana ia ua i ai ni mafuaaga tatau e i ai ni tatou feoai. O le a le sala pe a maua oe e le leoleo ae faasala oe? Te le o mautinoa po o le a le mautinoa po o le a le sala. O le mea mautinoa e i ai le sala. E i ai le sala. E i ai le sala. Ia ae le o mautinoa le aofai. Pe a faapea ne i te i ua e sau e fai sau tietiega i le aso lenei faapea se i siaki atu po o la e tele ni tagata i le auala a. Sao lelei. E ala ona tatou oo i le sala, ona ua le usitaia ia poloaiga. A, ae a tatou fifilemu lava ma nofo lelei i le fale, ia e leai foi se sala e sau. Ae tautuana si o tatou atunuu, ia tatou talia. Le iloa pe o se taimi o le aoauli a nanei, ia toe maua foi se tala mo tatou e uiga i le tatou faamai. Ia ae tatou onosaia, se pei lava ona fai atu, ia, tupega faailagi, a, ola le tusitusiga la e i ai. A, Ioe. Ia aua tatou te faapena, e le maua ai ni mafaufau lelei ma ni mafaufau sao i le tele o le mau tala feaveai e faaaogaina upega tafailagi. Ia ae ou te lagona o le faamatalaga tatau ona tatou faia, ia o le tatalo i le Alii, ia e fesoasoani mai i le tulaga ua i ai tatou i lenei vaitau. Tatou tutu faatasi, fai le tatou pitolaau, e mafai ai ona malupuipuia si tatou atunuu, se i matuai matatia o tatou, ae poloka ai i le 26 tatou case. Ah. Aua ne i toe sili atu. Leai ma se mea e toe me'i atu. Ah. Ioe. Ia, aua ou te lagona o le mea faigata, ia, pei aua o lea ua aliali mai le mea faigata, o le foi lele o le oo lava i gasegase foi ia ua le mafai ona ave i le falemai i Motootua. Ona o le tulaga la e i ai, ia, e le mafai ona, lona uiga o gasegase e 15 la e i ai, ua alu uma lava le malosi e vaai. Ia. Ia. Ia, ou te lagona ou te le iloa po o le a le aofaiga o ni faamai e mafai ona gafatia e le tatou falemai ma masini ma mea la i ai. A. Ia ae tatou fai le tatou pitolaau, tatou lagolago i le Matagaluega o Leoleo, tatou lagolago i le Soifua Maloloina, tatou lagolago i le Komiti o Faalavelave Faafuasei. Ia tatou lagolago i le Malo ma le taumafaiga ina ia faanofo lelei ia lenei faamai. Ia isi foi isi la ua fai mai ua ua ana le tulai mai le Malo e le oo mai le faamai ae lea sa a ae lea sa foi ae lea sa tulai mai le isi Malo le la la sa malupuipuia. Ia mo le silafia, talu mai le Malo lena, o lea ua pei ua fa ea vae o le faamai. Ia. A, ua talu mai le Malo, na o le Koviti lava lea na i ai i le Malo lena talu ai. Ia ae oo mai ke, ia Delta, a, sau ai ma le isi Delta Plus, sau ai ma le isi mea na, ia lea ua oo mai i, a. Omicron. Lea ua oo mai ai. Ia o le eseesega lena o lena vaitau ma lenei vaitau. A, ae tatou tuufaatasi manatu ia lou tagata vaivai ma le polokalame, ia, o le tatou opogi lea mea ua i ai. A. O le isi lava foi tulaga taua, o lea sa tatou asiasi i ai i le faatinoga lea o faataitaiga o nei fuafuaga, aemaise foi lapataiga lea na tuuina mai tatou te nofo sauni ai. Ia lea lava ua oo mai i totonu o le tatou atunuu, ia lea ua amata ona tatou masani ma lava tapena. Pei o le tulaga taua lena, ia ae na ona toe faufautua pea ma faamanatu i le tatou atunuu, o ituaiga taimi faapenei e manaomia ai le tatou tutu faatasi, tatou te galulue ina ia tetee atu ia i nei foi faamai ua faapea ona aafia ai le tatou atunuu. Manaia, manaia le tautuana lau talifofoga. Ioe. Aso a taeao, ia, ta le 8 toe tatala tatou, ta le 2 toe loka. Ia. Seivagana ua i ai se suiga, ia ae tautuana lau talifofoga, manaia le aua le omai uma, vagana se mea ua tatau ona o ese ai ma le fale po o se faatau e tatau ona fai. Ia o ese mai loa ma le fale. Ia ae tatou faamaopoopo pea tatou aiga, ia ma tatou tausia le vavao o lo o i ai, ia mo le saogalemu lautele o nai o tatou tagata. Pe manaia ae a, ae i ai sina mea foi lele, foi lele e faatupu manatu. E i ai sina vaega foi lele o le falemai a ka manaomia loa le test o ka ita o ka alu loa i ai. A. Fai saka test. Fai saka test. Po o kilia ta ita po o ita po o le okay. A. Manaia tele. A. Ae koi foi pe ia aua e ese le faigata o tatou, faigata o tatou ia e le pei o atunuu la e e i ai latou latou polokalame foi faaonaponei e sue ai le mea na e i ai. A. Yeah. Te manatua ia le taimi lea na i Ausetalia, o le numera o lau telefoni e sue ai oe. A, e te ulufale loa i totonu o le po o fea pe te alu atu te alu i se faleoloa, ia e te alu atu loa i le faleoloa la ua i ai le mea foi lele, le barcode foi lele, a. Yeah. Na o lou alu atu lava scan i lau telefoni, ia pue loa e le, e le... A faapea la lea ua oo i le isi aso ae maua oe lea e te mai, lea ua alu atu i le falemai, o oe lea e te Trace loa mai. lea ma mea na e agai E i maua ai. uma mai lava faleoloa ia na e ulufale ai ma mea ia na e tafao ai. Ia ona ave loa lea o le feau, ia o ai uma lava na i i i lea taimi, ia o e fai le test. O ai na i i i lea taimi, ia ae e faigata la mo tatou. Yeah. Ia aua a maua la le faamai faataitaiga pe maua mai Falealili, a, faataitaiga. Yeah. Pe a maua mai Falealili le faamai, ia e le mafai ona iloa po, a, Po o nisi na po o i ai. nisi na i ai i lena taimi, ae fai atu ai foi. Ne i te i ua faapena, ia e faigata mo tatou. Yeah. A, ae tau lava la ona fai le tatou pitolaau, ia ma nai vaega faapena ina ia malupuipuia tatou. Ia aua e le faigofie tulaga ua tatou i ai. Ia e tatou onosai pea ma tatou faamoemoe ma faatuatua i le Atua, ia e le mafai ona tuulafoaiina tatou i taimi faapenei. O le isi faamanatu taua mo le tatou atunuu, aua ne i faatamala i lau pepa tui. Lau pepa tui e ese le taua i ituaiga taimi faapenei, ia aemaise foi ia o taimi e tatala ai, e agai mai i le taulaga mo nisi o mea e fia manaomia, aemaise foi o faatauga. Ia, o lo o i ai poloka a leoleo e siaki ai oe i ina. Afai e le i tuiina oe, ia, po o galo foi le tui, e leai lava ni finauga. E leai lava ni finauga, ia, ae na ona faamanatu atu, so se taimi e te fealuai ai, ia o le tasi lena faamanatu mo tatou, o le pepa tui. Manaia foi ae pue i lau telefoni lau pepa tui. A taofi e le leoleo, ia ona tuu lea o le ata la i lau telefoni, ia ma tuu i ai lou laisene e iloa ai o oe lea. Lea ua tui, lea ua fai lau tui. O oe lea, aua o lou ata lea i lou laisene, ia ma lau pepa tui. Ia ona iloa lea o lou suafa na i ai, ia atonu e Faafaigofie ai. Faafaigofie ai foi. Foi lele ne i te i ua i ai le taimi e galo ai te i ua feaveai feaveai le fasipepa susu se mea, a. Ia ae vave ai ona faapena. O nai vaega na mo tatou, tatou atunuu, ia o lenei aso atoa, ia o lo o loka pea le tatou atunuu lenei aso atoa seia aulia le ta o le 8 taeao le taeao. Taeao o le Aso Tofi, lona uiga o le ao atoa lenei ma le po atoa nanei. Ia tatou nonofo pea i o tatou fale, ta le 8, tala tatou. A faapea e te fealuai mai, tautuana lou talifofoga, ia, o lau pepa tui, o lou laisene avetaavale, ia ma tautala sao le leoleo i le mea e te agai ai. Ah, ia, nai faatauga mo le ta o le 2, ia, ae manatu, ia, o le tatou polokalame lea mo lenei aso, ae tatalogo masefau le tatou polokalame, tatou atunuu, ia, tautuana le saogalemu lautele, ia, ona o le tulaga o lo o i ai le faamai mo tatou. Ia, tatou manatua le tatalo i lenei vaitau. Taua le tatalo i lenei vaitau, ia, ona o le faamai o lo o loofia ai tatou, ia ma le tele lava o isi faafitauli o lo o aafia ai tatou ma tagata ia i lona aiga. Ia tatou faanono i le Atua, tatou taulualua galuega a le aufaigaluega, ia e alofa mai mo tatou i lenei vaitau. Manatua foi latou ua faanoanoa, po o a la faanoanoaga o le valaau a le Atua, ia faamaise le agaga o le Atua. Manatua i latou ua mamai ma i latou lea ua aafia i le Koviti. A, manatua i latou i tatalo ina ia toe faamaloloina e le Atua i lona ao faamalolo. Ia aua le fai mea ita ia Sala, te i foi ua faalii i se feau o lenei aso, ia ae fai ma faatupu agasala i lou mafaufau. O a feau ma galuega o le a feagai ai, manatua o lea e loka tatou. A, ia aua ne i sopo atu lau galue i le tuaoi i le isi tagata ne i te i ua maua oe e le leoleo. Ia faasa oe o lea ua e alu i fanua o le isi aiga, ona o lea e loka tatou. Ae manuia le nofo tatalo a le aufaigaluega totofi a le Atua, ia faapea foi le tapuaiga a nai o tatou matua matutua. Ia o a foi ia tiute ma fuafuaga o lenei aso, o le tatou i ai i le tapunia o mea uma o le tatou atunuu, ia tatou onosai pea, e le tuuna tatou e le Atua. Manatu o le taualuga lena o tatou Talofa Samoa mo le mamalu o le tatou atunuu i lenei taeao. Ia, e momoli lava le agaga faafetai tele i lo outou taliaina o ma tagata i maota ma laoa. O le a foi se matou aga ua le tautamalii i lau faafofoga, ia, malu ave i fale i lou finagalo. Ae tatou toe feiloai i le itula e 6, taeao a taeao. Aua ne i galo ia te oe le sulu aulama nanei le afiafi, i le itula e 5, ia faatasi ai ma se faaopoopoga o le Soalepule i le afa o le 8 i le po nanei, auina tuusao atu i lou maota ma lou laoa. Ia, ia manuteleina lenei aso, ia, i le mamalu o le tatou atunuu, ia, aemaise foi o tatou feagai ai pea i lenei vaitau, ia, ma tulaga e pei ona i ai le Koviti. Tatou toe feiloai mo le taimi nei, tofa soifua.